We have had the speakers of the counties, lakini nanya korora speaker ere anywhere abwo noyo ore Nyamira. I've never. And you know the, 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 there is a, a difference between the county assembly and the executive. Iga ng'a na bono iga, epresident ya Kenya inche ntimaeti gose mwanya komorora kare na goeta ase goeta agotenena otebe naki epresident mbuya ogokora gose mbobe ogokora. What is happening in Nyamira? That man, I think there is something wrong with the speaker oria oria o Nyamira. If there is an enemy ya Nyamira as we talk today, na omonto okwe speaker of the county assembly ya Nyamira. Ogere omonto oria I think having been an MCA, eh, akaba akagenda agachia akabua akagenda ase achiete America. Akagenda achia akabera oo akere na gocha agatenena obo MCA akabua. Akamanya gocha akagenda maybe Nyaribo agatumia Nyaribo ne na ne na omo CS that time Matiang'i because of power, bagachia bakaa MCA chibesa nabo akoegwa botambe, noigwete nagoteba? Nabo akoegwa botambe, bakagenda bagachia bakamochora akaba espeaker. But you cannot have a speaker okonya gotara na egavana, okonya gotebia abanto egavana na na egavana mbuya egokora. How how do you become a speaker is just like a rivuri, eriba riorete goikaransa, ere akogenda, you know I was even surprised ekero barenge ekero barenge iga igaa ekerenyo, Tatina teri MCA, iga agotebiwa buna aye kwana aye agoikaranse, espeaker nere egokwana erangerie egavana, that is rubbish. Bono na obochinga bagokora kabisa and you know is high time abanto ba Nyamira barente gotenena, omonto obwenerete gokani gotaba sono na assembly ere na espeaker. Espeaker business ki abwate with the governor? Ere na omonto ogo preside the the assembly, ere he should be in the assembly waiting for abanto bakore obochinga bwabo isiko iga aria, bache ororo ache atumie eposition yaye kobabeka boronge. Na bono atere nororo ase otebie abanto na nyaribo. Buna bono noo twanka egari togakora inki business ki abwate that is a biased speaker who is not be entertained anywhere in this republic of Kenya and especially ekero na Kenya bono bwakire abanto baroche that is a very useless speaker.